Lecture audio du poème La nuit avant Noël. Poème attribué à Clement Clarke Moore ou Henry Livingston Jr. par Valérie Alain. C'était la nuit avant Noël, quand dans toute la maison, aucune créature ne s'agitait, pas même une souris. Les chaussettes étaient suspendues avec soin à la cheminée, dans l'espoir que Saint-Nicolas bientôt serait là. Les enfants étaient blottis bien douillettement dans leur lit. Des visions de friandises dansaient dans leur tête. Et maman sous son fichu et moi sous mon bonnet, tout juste installés pour un long roupillon hivernal. Quand dehors, sur la pelouse, se produisit un grand fracas. Je jaillis hors du lit pour voir quelle était l'affaire. Vers la fenêtre, je volais tel un éclair, arrachant les rideaux et jetant les embrasses. La lune, au cœur de la neige fraîchement tombée, donnait l'éclat du jour aux objets au-dessous. Quand, devant mes yeux émerveillés, apparut seulement un traîneau miniature et 8 minuscules rennes. Avec un petit conducteur, vieux mais vif et plein d'entrain, je sus en un instant que c'était Saint-Nicolas. Aussi rapide que des aigles, ces coursiers bondissaient, et ils sifflaient, et ils criaient, et les appelaient par leur nom. Bien, Tornade, bien, Danseur, bien, Furie et Fringant, allez, Comète, allez, Cupidon, allez, Tonnerre et Éclair, en haut du porche, en haut du mur. Maintenant, filez au loin, filez au loin, filez au loin, tous. Comme les feuilles sèches volant devant l'ouragan quand elles s'approchaient d'un obstacle, montent dans le ciel, au-dessus des toits des maisons, les coursiers volaient, emportant le traîneau rempli de jouets et Saint-Nicolas avec. Et alors, dans un tintement, j'entendis sur la toiture le sautillement et le trépignement de chaque petit sabot. Comme je rentrais la tête et me tournais, hors de la cheminée, Saint-Nicolas sortait d'un bond. Il était vêtu tout en fourrure de la tête aux pieds, et ses vêtements maculés de cendre et de suie, un sac de jouets jeté sur son épaule, et il était comme un colporteur ouvrant son sac. Ses yeux, comme ils pétillaient, ses fossettes, très joviales, ses joues étaient comme des roses, son nez comme une cerise. Sa drôle de petite bouche était dessinée tel un arc, et la barbe à son menton était aussi blanche que la neige. Le tuyau d'une pipe qu'il serrait entre les dents, et la fumée qui entourait sa tête telle une couronne, il avait une large figure et une petite bedaine ronde. Quelques secousses quand il riait, comme un bol de gelée. Il était potelé et rondouillard, un authentique vieil elfe jovial. Et je riais de le voir, en dépit de moi-même. Un clin d'œil de sa part et un hochement de sa tête bientôt me firent comprendre que je n'avais rien à craindre. Il ne dit pas un mot, mais alla droit à son affaire, et remplissant toutes les chaussettes, puis tourna brusquement et posa son doigt sur son nez, et saluant de la tête dans la cheminée, il remonta. Il surgit sur son traîneau, sifflant son équipage, et au loin, ils s'envolèrent comme le duvet d'un chardon. Mais je l'entendis s'exclamer, avant qu'ils ne disparaissent hors de vue. « Joyeux Noël à tous, et à tous une bonne nuit !» Fin de la lecture du poème La nuit avant Noël. Merci de votre écoute. Je vous rends vos oreilles, cœur avec les doigts.